Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jino luntuan bacalom senambung hikayat Nabi Yusuf. Menojikun dalam pakat hana patut buat di ayahna dan negase Yusuf sidra dung getanyo dan niatna kepegebi tungkan kaya Toba bunga dan sapuna hana adekku getanyo Yusuf sidrone pemulia leni banyak jak merabe habis sare dung sedara Nabi Yusuf urumo jak ba ayah hati suka Bunyamin hana tomcre sinan sabe sajan ayahna dolam lumung balik-balik rupa cantik danglong donya rupa Yusulon pegah bacut hana nganjut muda pusat Misa bulan menjerlah han ubah ban dian lam kaca kulit kuning mirah sajan muka naban bulan purnama mesalang ticem tengah terbang ji pandang seret udonya bah kedumnan rupa lon pegah Nabi Yusuf sajan ngon bapa baksi malam tekedi Allah Nabi Yusuf lemah rahsia yohnya dalam pangkai bungang kemben leahna laju lemah dalam lumpur menobago alam calitra nelumpa meen bak sabau padang Bandung tajan ngan saudara nebatungkat rata Bandung trohle angin badai raya tungkat saudara habis angin pot rot lam laut tungkat saudara hana saboh yang na tinggai abe dumhai angin bawa tungkat Yusuf laju panjang tak pandang trolam hawa Yusuf terkejut bak melumpah menggenta asa ami segempa ia mempatpon ngontu makot Nabi Yakub pika jaga Nabi Yakub tu gombadan laju nucum bijih mata menon kulit Nabi Yakub sirana kucup ne pareksa wahai anu jantung hati puata pikir badan menggempa patoh sakit he anu badan puata pandang lemah bak mata tu masuk bosam nako pegah lumpur bak ayah anda wahai bapa ayah di kamawa lon melumpur lemah rahsia sang lon lumpur lon jak meen Bandung sajan ngan saudara rata tungkat dumba jarawa Bandung kama si saudara Tuka budung angin ribut dicok tungkat Bandung saudara dicok le angin jiba ulaut angin baput lam laut raya yang na tinggai tungkat ulun lain Bandung ka angin ba tungkat ulun mat bak jarau sedangkan bagaw takala rupa
tungkat panjang troh ulangit menjuru langit lemah cahaya on dengan bolehan bagawa lon mat bak jara lekang hana menan macam balon lumpur he ayah do hana dusta Nabi Yakub laju harudawa benar yang lumpur bijai mata wahai anu gata lumpur gata sidra jien ke raja dum saudara jien ke namit Bandung turut haba gata beta pegah ba urang lain jut kebencian dum saudara menan harta Nabi Yakub hati mangat dalam dada Umu Yusuf kalimang tun bak masanya lemah rahasia padum natrep leung ni baknyan yoh masanya lemah lam rahasia Nabi Yusuf lampang ke pedu ule ba ayahanda yang siblah wi Bunyamin Yusuf blah unun neyahna malam Jumat tengah malam bak masanya lemah rahasia nelumpa bulan dengan urawa jitran ubuma pemulia laju di sujud dalam lumung urangan bulan sajan sereda bintang sebelah jitran di langit laju sujud ngan raya Bandung sujud ubak Yusuf menan lemah lam rahasia jaga Yusuf ba melumpau megenta asa mi segempa yo metatat ngan tu makut Nabi Yakub pika jaga tugam anu nuwa badan laju nu com bijeh mata sirane kucup laju nu tanyang anak pakon badan menggumpa Etno kedile saudara ulun tuan hikayat Nabi Yusuf singoh tasamung lom bahagian yang keleh mentong dari ulun tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.